Hello guys, kumríksudung ngo Pegu Omé channel sokké. Odokké silok lobung podong ola ola ola. Ursula sugam hini tomang, édémé yubla dungai odokké hupak. Ammé ludak ngolu gabungél tapak kang. Émpila hupak ngolu kangkolo gíyé. Appíngé skip mapé kala dutoka, ngolu gabu dadik batte dakji. Barikalo aipé kosto dak. Abung ké konol ngolu arigami padakku. Édém singko singkola. Édíng ngolu gabut batte dakji kala duto. Skip mapé. Ngoluk dolu sok aminé Marsi Borgoram ta. Odokké ngolu abung kangkol gíta. Yumair kabom dago maccai to batte kang silo. Asidém kapolai. Kona de de. Hatta. Oh my God. Tuh, si langkol gída. Do, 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 do. Oh my God. Beri dagbo. Usu tu tumnyem da. Alam patte patte ngolukké yumair kabom tigela. Tanié kato, ale dolu dé, habu dé, gorré kole dé yebo. Ajok dubo.